Pamili. Ano bibilin mo? Moimin. Tangina, yun na nga ba sinasabi ko? Tutuguin na naman yung ilong ko sa'yo para maintindihan kita Isa pa. Moimin. Menu. Oh. Potato chips! Hindi. Paano mo nino niya? Moimin. Mo nino niya. Ang layo naman nun eh. Apat na potato chips! Ama na mo nino niya na may mayo. Porkan! Meron ako dyan! Pongkan! Dalawang pongkan! Porkan! Lumang pongkan! Meron akong bulok. Sandali lang. Porkan beef! Porkan beef! Porkan beef! Moimin. Hindi mo alam! Porkan beef! Porkan beef! Porkan beef! Porkan beef! Wala kami nun. Unang ina mo!